Tout le monde pense que je passe mon temps à cracher sur les gens. Salut, je suis le lama, le cousin du chameau et du dromadaire. Je suis plus malin que tu ne le crois. Je m'adapte à n'importe quel terrain, montagne, plaine, sentier. Je peux mettre sur mon dos jusqu'à 30 kilos et je sais reconnaître le visage des gens sur plusieurs années. Oui, je peux cracher. Et jusqu'à 4 mètres et demi si je suis vraiment énervé. Normalement, je crache sur mes semblables, pas sur les humains. Si je crache sur toi, c'est que tu m'as manqué de respect. Alors sois sympa. On me confond souvent avec l'alpaga. Mais moi, je suis plus grand et plus musclé. J'ai aussi une tête plus longue avec des oreilles en forme de banane. Les femelles s'appellent des lamanes. Elles mettent bas qu'un seul petit à la fois. Et elles fredonnent pour communiquer avec leur bébé. Les Incas m'ont domestiqué depuis des siècles. Et encore aujourd'hui, je suis un animal domestique. Je mesure environ 1,70 m et je pèse entre 130 et 200 kg. Je mange de l'herbe et du fourrage et j'ai un estomac en 3 compartiments. Je suis calme, intelligent et loyal. Et beaucoup plus qu'un simple lama qui crache. Je suis un compagnon de route et un symbole de douceur et de caractère. Écris un fait surprenant sur les lamas dans les commentaires. Abonne-toi à Minute Animals et à bientôt.